Tam sim no nyob hoom tuaj tsom peb na, nyob hoom tsis pub peb nyob hauv no lawm na. Lub sij hawm no yog lub helicopter thiab, tsis pub peb nyob hauv parking tsheb lawm, kom peb khiav na. Police muab peb laij khiav na. Police muab peb laij khiav, ib lub tsheb nyob hauv no, ho lub helicopter nyob saum no, lub nyob hoom nyob saum no tuaj laij cov tsheb sib xeem no khiav mus na. Peb tuaj nres coob dhau ces lawv muab peb laij khiav na. Lub sij hawm no lub sij hawm lom zem tshaj qhia na, tsheb sib tw tawm xwb na. Tsheb sib tw tawm lub sij hawm no xwb na. Ces ob peb lub tsheb police tuaj caum na, rau qhov tias yog tuaj sib xeem tsheb ntawm no ces nrov dhau thiab taug pob ntseg dhau thiab. Ces lawv muab sawv daws laij tawm na. Sawv daws kuj tsis tau ua txhaum dab tsi ces lawv kuj tsis muaj cai ntes sawv daws thiab. Tsuas yog lawv tuaj laij ces sawv daws yuav tsum tau tawm lawm xwb no na. Sawv daws, police tuaj laij ces sawv daws yuav tau tawm no na. Sawv daws kuj tsis tau ua txhaum dab tsi, txoj cai dab tsi kuj tsis tau txhaum, tsuas yog lawv tuaj laij ces tawm xwb no na. Ces sawv daws yuav tau tawm. Ces sawv daws thiaj tawm tag li no na, hais qhia nej na. Ces mus xeem lawm ntag cov no na. Tuaj tsawg leej mus tsawg leej, mus xeem tsawg leej na. Ces tag nrho sab tim no police laij tag thiab sab nram no police laij ces cov tsheb khiav los mus no tag na. Tshuav pab no na, tshuav pab no seb pab no yuav khiav los tsis khiav na. Seb puas raug laij, yog tsis raug laij ces tsis khiav na. Tam sim no twb yog pab no dim na, rau qhov sab tim no twb yog yuav dim lawm. Police tuaj laij sawv daws tag ces sab tim no twb zaum sab tim no yuav dim na, rau qhov sab tim no sawv daws kuj tsis nyob coob thiab ces sab tim no tsis paub tias dim los tsis dim os. Xav tias dim lawm no na pab no. Ces police yeej los nres kiag li no, saib puas tau lub nyoob hoom tuaj kiag na, nyoob hoom tuaj laij sawv daws khiav, yog tsis khiav ces lawv cab tsheb no na. Lom zem kawg na, danger los danger kawg thiab phom sij kawg nkaus li. California ces, Fresno California ces every Friday night, Saturday night, Sunday night na, ces xeem tsheb tas li xwb no na. Ces pab no seb pab no puas dim na, seb police puas los laij pab no tawm. Cov no tib co tsheb Meskas muaj zog xwb na, tib co nyuam hluas Meskas thiab nyuam Mev ua tuaj xwb cov no. Ces sawv daws tawm ntawm kev tas na, sawv daws mus tas na. Cov tuaj los kuj tseem tuaj, cov khiav los kuj tseem khiav, cov raug laij ces khiav tas na. Ces pab no los tsis raug laij sis pab no tawm lawm thiab, rau qhov sawv daws mus tag ces lawv yuav tau mus thiab, nyob los tsis lom zem lawm na. Thaij rau sawv daws tau saib ntawd hais tias peb Fresno California peb cruising peb tuaj nres tsheb sib xeem ces lom zem npaum no no na. Nyias khav nyias lub, nyias kho nyias lub mas tas nyiaj ntau kawg na. Ib lub tsheb no yam poob nyiaj tsawg plaws 5000 rau 10000 dollar mas koj thiaj kho tau koj lub tsheb tuaj nrog lawv xeem ua si no. Xeem tag los rov qab poob nyiaj mus kho dua thiab xwb no na. Mas lom zem kawg nkaus na, ib txhia yam ci xeem nram kev no no. Nej saib na, cov nram no ces tib co tsheb tuaj tuaj xeem xwb na, es lawv mus khiav nram kev, police laij ces lawv khiav nram kev no na. Police laij ces lawv khiav nram kev. Ces cov nram no tib co tsheb tuaj yuav mas tuaj xeem xwb no na. Cov tuaj los tuaj tas zog, cov khiav los khiav tas zog no na. Hmo no yog hmo tuaj xeem tsheb lawm no ces cov tuaj ces cov tuaj tas zog, cov tawm los tawm tas zog no. Lub pickup truck no yog ib lub lawv ua tau zoo nkauj tshaj plaws. Txhob txhob qab yawg, nrau lub nram koj. Tawm taub hau deb zog lawm, sib zam sib zam. Nyob rau California no mas zoo qhov tias sawv daws sib zam na, txoj cai nyob rau ntawd tau sib zam, thiab cov neeg tsav tsheb los yeej sib zam na. Cov tuaj los tseem tuaj tas zog xwb no. Tsheb coob dhau lawm pab no los tsis tau na. Pab no tseem yuav los na pab no. Lub no dhau plaws ces los na. Qe qe taub ces tau los li no no na. Qe qe taub ces tau los no. Los li no na, twb tsis tshiav na. Nej saib na, los li no na cov tsheb qe taub na. Los li no ces tshiav tag, los li ntawd los twb tseem tshiav qees thiab na. Los li ntawd mas thiaj tsis tshiav na. Qe qe ces koj tau los li ntawd thiaj tsis tshiav na. Peb lub no kav liam mus pem cov xeem lawm ntag na peb lub no. Lub no los tuaj xeem thiab na, lub no ke. Zoo nkauj kawg, ua tau zoo nkauj kawg lub dawb no. Lub daj no lub 5.7 muaj zog los tas tsheb Meskas hais tau lub no. Qe qe taub ces maj mam mus no lawm. Qe qe taub ces koj tau lem no na. Qe taub mus no lem no tseem tshiav qees thiab na. Ces koj saib na, nej saib na, pus lis nyuam qhuav laij tag nrho xwb rov qab tuaj nres dua na. Ces ib pliag pus lis rov qab los laij rov qab khiav dua no na. Mas lom zem npaum li no na. Nyias kho nyias lub zoo nkauj, lub twg los zoo nkauj tag na, ib lub zoo nkauj tsis xws ib lub na. Hnub no ces teeb ci nplawg ntias no xwb na, qhia nej paub ntawd tias lom zem kawg nkaus peb kev xeev tsheb nyob Fresno, California. Lub caij tam sim no kuj yog no no kawg nkaus li na. No kawg nkaus li, lub no mas ua qes tsis qes log mas tawm tag li na lub dawb no. Coj nej saib li no na, peb mam sib ntsib dua na.